45 R, 4500 no. Dak pernah dipakai mobil MRT.